Memang kita ngerti apa kalau di Malaysia. Mana ada rumah tuh orang kalau kemarin hujan makanya airnya aku aja saya bisa lepas tangan. Saya enak gitu sebenarnya. Sus. Oke, kamu sekencang dia ya. Bukan, bukan. Kamu kasih kencang ya. Kamu harus lalu. Alunya sepaling kencang kan gua takut nih. Ya jangan kencang lagi ya gua takut. Ada binatang apa tuh? Ini cuma kayak segini gue nih. Ada tulis juga. Ini kan kayak petinggi nih. Apa mana dari petinggi nih? Ampas. Ini masih dikit kan? Masih dikit ya? Buka buat. Kenapa? Mana kena lewat itu bisa? Nah ini bisa gue cepet kalau lo mau. Mau gue cepetin aja? Mau? Gue mau kita cepetin. Oke. Oh ada permintaan baby. Kita ngebul. Apa? Oh my god, tapi kita di sama ombak. Macam? Ya.
cuma ada kita dong. Apakah ada nonton danau? Siapa danau? Danau orang. Mau juga atau mana? Tapi di danau juga ada orang ada. Ya ada yang pakai baju. Ada kan? Ada tuh kan si Carlo bawa begini. Oh iya. Kan sekarang lagi di taekwondo. Apa tuh taekwondo? Apa tuh taekwondo? Taekwondo kayak teratai tadi tapi lebih galak. Oh, ajarnya lebih besar-besar.